Наци радио 5 ҫул тултарнӑ май пирӗн ӗҫтешсем республикӑри районсене тухса ял ҫыннин пурнӑҫӗпе туллин паллашма тӑрӑшаҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Шупашкар районӗнчи алӑ ӗҫ ӑстисем патӗнче пулса курчӗҫ. Кӗнӗ кӗмене хӑнасене тин вӗретнӗ тутлӑ чейпелен сӑйламалла, тет паллӑ чӑваш скульпторӗ Эткер Славикӗ. Ун патне час-часах сумлӑ хӑнасем килкелеҫҫӗ. Калаҫма ҫеҫ мар, йывӑҫран касса кӑларнӑ япаласене туянма тата. Вӑл 1989 ҫулта Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнчи ӳнерпе графика факультетӗнче вӗренсе тухать. Унтанпа ун пултарулӑх ҫулӗ пӗтӗм тӗнчене сарӑлать. Уйрӑм районсенче ӗҫсем пур, а ытларах ӗнтӗ ҫак пӗчӗк скульптурӑсемпе ытларах ӗнтӗ аппаланса унччен малтан. Халь юлашки вӑхӑтра ӗнтӗ ҫак парковый скульптура тепӗр ӗнтӗ ҫав япаласене ытларах тума лекрӗ. Унта ӗнтӗ пысӑк ӗҫсем, вӑл калӑплӑ ӗҫсем, пӗр-пӗр ял уявӗсем валли, ял палли е этнокультура енӗпе ҫакӑн пек ҫыхӑннӑ япаласем ӗнтӗ. Эткер Славикӗн алӑ ӗҫӗсем хӑйне евӗрлӗхӗпе палӑрса тӑраҫҫӗ. Тӗрлӗ куравсемпе конкурссене хутшӑннӑ чух та ун пултарулӑхӗ чи ҫӳлти шайра. Маҫтӑр пӗчӗк ЕСНсӗр пуҫне бензопӑчкӑпа усӑ курса та илемлӗ кӳлепесем калӑплать. Шупашкар районӗнче тата тепӗр паллӑ йывӑҫ асамҫи пур. Наци радиовӗн ӗҫченӗсем Михаил Дмитриев патне те кӗрсе курчӗҫ. Вӑл та йывӑҫран тӗрлӗ япаласем касса кӑларать. Унсӑр пуҫне вӑл Явӑш ялӗнчи ачасене вӗрентме ятарлӑ кружок йӗркеленӗ. Ҫурт кивӗ те ӑшах пулмасан та маҫтӑр патӗнче шкул ачисем хаваспах йывӑҫпа аппаланаҫҫӗ. Вӗсен килӗсенче япалисем нумай. Акӑ алӑк валли ак ручкӑсем вӗсем тӑваҫҫӗ ҫавнашкал. Алӑк вырнаҫтарса лартаҫҫӗ. Ку мӗне валли? Ку вӑл Александровский Игорь 24-мӗш шкулта вӗренет хулара. Вӑл кусене Хуларан килет-и? Ну, хулара мар вӑл, хулара вӗренет, пурӑнать кунта ялта. Вӑл Вара ҫакна килсе вӑл ҫакӑн пек. Вӑл кунта пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пилӗк тунӑ-ха. Тем валли тунӑ-ха ӗнтӗ вӑл пилӗк, пӗрре кӑна туман пек. Воротине украшать тӑвасшӑн. Йывӑҫ эрешӗн ӑсталӑхне вӗреннӗ вӑхӑтра ачасем Михаил Захаровичпа ҫуртра тата кил таврашӗнче кирлӗ япаласене ӑсталаҫҫӗ. Вӗсем пӗчӗккӗн кивӗ мастерскойӗнче юсав ӗҫӗсене тӑвасшӑн, анчах укҫа енчен йывӑрлӑхсем пулни куҫкӗретех. Наци радион продюсерӗ Олег Прокопьев та чӑтаймасӑр ял пуҫлӑхне пулӑшу пама сӗнчӗ. Сергей Витальевич, вот тем те тума май пур. Заказсем кирлӗ паян. Енчен те заказсем тупма пулӑшатӑр пулсассӑн, ах ҫак пӗчӗк мастерскойӗнчех темле те укҫа ӗҫлесе илме пулать, аха-и? Ах ҫак ҫын укҫасӑр ӗҫлет. Чӑнах та Михаил Дмитриев ачасене укҫасӑрах вӗрентет. Йывӑҫран туса кӑларнӑ япаласене те укҫалла сутмасть. Уншӑн чи пӗлтерӗшли ачасем компьютер умӗнче сывлӑхӗсене пӑсса ларни мар, пӗчӗк аллисем вӑхӑтлӑ ылтӑнланса пыни паха. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Евгений Анисимов.